modulasetulo wa mokgatlo wa ANC ka seleteng sa Peter Mokaba mpe o re tlo thekga Danny Msiza go ba nkgetheng maemo a mongwaledikakaretso dikgethong tša boetapele bjo boswa ka profense ya Limpopo. Mpe o re ditatofatso ka moka kgahlano le Msiza le melawana wa go dulela ka thoko wa mokgatlo ga di thibele Msiza gore a eme maemong a bonkgetheng. Ga bjalo Msiza o duletše ka thoko ga lebakanyana ka lebaka la melawana wa ANC o tsebelago ka step aside. Msiza o lebana le ditatofatso tša bomenetša go jabetša mašeleng le boradia malebana le go phutlama ga panka ya VBS. Danny Msiza ko mongwe wa maloko a gale a African National a ba lwela tokologo. Ge re mo lebeletše ke monna o e le goreng o tlhompha mokgatlo wa African National Congress a sanka letšatši la mohlolo la mokwa ge a beilwe ka thoko maloba motho mongwe le a ka ba go ena le mongwe a sa kgotsofale a sanka la mokwa a ena le ngongorego. Mosekaseki wa dipolotiki o re molawana wa step aside wa ANC o swanetše go lekola leswa ka ge dikgorotsheko di tšea sebaka go rarolla melato. Danny Msiza go swana le motho o mongwe le o mongwe yo e le gore o emetše ka thoko o dumeletše go tsenela dikgetho. Bjale ka gore yalo re se ke ra bona o ka re Danny Msiza o bone molato ke kgoro ya tsheko goba ke lekgotla la kgalemo la ANC. Taba ya molao wa go emela ka thoko o tshwanetse gore baetapele ba ANC ba o lebelele ba ka leswa ka baka la gore dikgoro tša tsheko di tšea nako gore di fediše melato ya bagononelo. Moleledi wa ANC ka mono profenseng Donald Selamolela o re lenaneo la go kgetha bonkgetheng ga sa hlole thoma semmušo. Selamolela o re ditokišetšo ka moka malebana le go swara ga khonferense di gare di tšwela pele. Re šogašogane le taba ya go dula ga khonferense ya rena o tla gopola gore khonferense ya rena themo ya rena re le kudithomang ya province ya go fela mola kgweding ya June ngwageng o bjale tla re ka weekend ya bobedi o fitlha ka boraro ba June ra ba re dula khonferenseng. Go bonagala dilo le malalalaotše ka mo profenseng ya Limpopo malebana le go swara conference ya go kgetha boetapele bo boswa. ANC ka mo seleteng sa Peter Mokaba e re tlo tšwela pele go thekga Danny Msiza. Ke Mahlatse Phaladi wa ditaba tša SABC Polokwane.